Azul, azul, akka tettwalim, aql-aɣ zdat ubaraj n Taksabt, anda iban belli qrib ad yeččar complètement. Yewweḍ niveau-ines aneggaru. Nezmer ad d-nini 95% yeččur. Tettwalim tiqenḍert-in ar tamayin. Muqlet amek i d-tesbin, ar wanda yewweḍ niveau n waman. Ayen ad awen-id-yini, lḥala, le barrage, vraiment, yeččur. Voilà. Nɛedda-d seg-akini ass-agi, wass 13 mayu 2026, nufa-d bien le niveau yuli mliḥ, d ayen yessefraḥen. Voilà. Tanemmirt-nwen. Atan da nniqal ttbinen-d yexxamen dagini. Taggara tura kulci iṣubb. Tudrin ar d asawen, kulci d azegzaw, d tafsut. Voilà. Tanemmirt, ar tufat.